O lava no mato fa moi moi. Wala unoa moi. O ia fua lava le nei tapu a inga no mato o tua. Hallelujah, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah.
poto mai chacho sile pafeta ibua pole binga ya Yesu lo tato matai awa ya wa makuai le makutangale nei wa faitato via via Yesu wa pata sinai poto mai tato sile pafeta ibua pole binga ya Yesu lo tato matai awa ya wa makuai le makutangale nei wa faitato via via
batango kielato maolaina wasuia leo leolana wasimale pale akakaua pia pia Yesu ya maolatana ya patili mama esese maina sila
tatau ia te oe le whamanu ma le whaneta. Ato o mai le nei a fiafi mātou te vivi mo mātou tau tau oe mo mātou tua. Mātou te alalanga atu ia te oe lo mātou tua. Vivi atu o mātou a nganga i le nei a fiafi. Mātou te whaitau langa ia te oe o le tua o Israel. Mātou te whaitau langa ia te oe o le tupu o tupu ma le lioni. Mātou te tau tau oe o le ulu o le kalesia o mātou o tua. Whaamanuina oe le tua i le nei a fiafi. Whaamanuina oe le tua. E ai lava se tasi e tutusa ma oe. E ai lava se tua tutusa ma oe o le tua e totasi. Oe o le tua na whaia le langi ma le lalolanga. Oe o le tua e te pule au au e te pule sili sili me o malanga. Atou te whawhetaia oe mo atou ala langa. E pa ia oe. E pa ia oe le tua Israel. Mi ia oe masana. Oe o le tua e tali tonu ia te oe. Mātou te lova aia oe, mātou te tali tonu ilo mātou whātua tua. O oe o le tua mamai. Thank you, Jesus. Father, we thank you. Father, we give you all the glory. Father, we give you all the praise and worship. You deserve all the honor. You deserve all you are worthy to be Italia,
lo vinga le tua le via. Bravo tua via. Io fammi nuina. Vola per tutto. Le lì. Le tue papà la mamma. Le tue lo fio le bene. Le tue poi la boy. Le tue mai da doppia le soe le lì la boy. Le pare o mecca. E mamma e mamma cio. E si la boy. La io i vinga. E o poi vinga. E papà le noi vinga. E a fio i vinga. O l'amore tuo mamma lu. E le ai se tasse tu somalawo fio. Hallelujah, Lord. O le laile. O lawo fio. O lau pale lo matu o tu. Leo matu, leo le ia fiafi. Ta ele matu loto e la pale tu pa ia. Fa manuina o ele ne ia fiafi. Fa teleina pelo vinga, ma fa tu mawina pelo vinga. Ele ma vai lea, ele titi lo vinga lo matu o tua. Oh, lo matu tamalo pole tu e manatu mai o matu tamata. Hallelujah, hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Tu ave sa pace via le tue le fia. Patele sa pace. Patasi ai mele wangelu le fia. O mano ni mano. Wangelu le langelo melo ai. Ilumo le tue mai tato umbo le fia. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, mato yai lo mamalu lo mato chama. Atu mana onga le mato e kalesia. Le mamalu marsisi di esso la o fio. Ni ta pena ai lo mato e kalesia i nei mangele e mese le mua wai. Le mamalu le ia falia i luma o te tai lo mato tama. Mato apostolo e mese fole tua ia palolo. O le sui tai tai a le ule me eloi. O le komiti fa foe lo mato tama. I ele mamalu le falinga o le poto le atamai mai la ua fio. Tuina atu i la tau lungo la ua fio le lea fiafi. E me se fo ele mamalu le ina i tapina pena i o tatu tangata. La ve na ele kalesia o mautu ma mautino o tatu tangata i lungo le tua. Le mamalu le ina i fapena na toi fai loa i na te tai sa moa. E ala i le fainga malo i na i fapena na. Tia ai la tau malanga ia i foi o la tau langona. Ina ia toi fa foi Samoa i le tua o le tua lava mo Samoa. Le mamalu leo tātou wawa ai. Ina ia fa pēnā o nganga lua i loto tangata. Toi fa fawina i o la tau mafutanga ma le tua. Toi fa foi la tau luma o le tua i lona alofa. Pēnā ua i alofa mai a te la tau. Meiseri a whaola ina ai nisi. Tono Samoa mo le whalatanga mo le tua. E ala ia Yesu Keristo. Te talo atu oi lo tua le nefia. Hallelujah le ale ngana. Vai loa atu ai lo roto le nefia. Vai loa atu ai o tato mana oku. Hallelujah lo. Ena na koko se tere. Ana manu no koko se tere ma. Hallelujah, for Sunday, the man in the oh, the man in the hallelujah, for Satan, Manatua o Mato, e Calesia in New Zealand o Mato. Manatua Mato, fai fe ausile a pasta uma. Weo lo la maina por ina le upe ala falatanga ya te. Ya bailo ailo mamalu ina ya fato teleina nisi. Ala ina mo malo malo. O rana ka ke se tele mana. Ala ko ko se te. O matua o tato o
tātou tangata te tō tasi a mesio tātou lua ma tātou whanau. Alo ma whanau, tātou te talo e tā pena ai, so se ungali e mesio latu a inga. Tā pena mo le sitianga, haleluia, mesio le whanatanga ia Yesu Christo. Haleluia, haleluia, ko sita rarama. Haleluia, ko sauna rarama, ke sita Haleluya. Malu lea. Mamae se ina ai tātou a ia nei lalolangi. Haleluya. Mato whalongo ina lo fio mai nei a whiaki e tu. E ala ilo ma malu wa pēna no mato iai nei a whiaki. Wala au ia te oe nei a whiaki, ia fo I pēni inga ia te oe. Ngā lue mai oe nei a whiaki, to e ngale mato nei sangu. Tui nātu pe ia te oe nganga pa ia mea uma nei a whiaki. Whai ai ma le moni ma le wha maoni mea uma ia te oe. A wā te manuia o lau kalesi. Ono o Yesu ala langa le kalesia le tua nea fiak. Haleluya, fatele sa upati ya te ia nea fiak. God is good. All the time. Ele le tua. Tai miumba. Haleluya. Vi ia le tua nea fiak. Ia tonu o mai fo il vaenga taua Sauniga nea fiak. E ala no wola fo wa. Ai mai se fulwa ia le tua. Tala noa lo fulwa ai ma le ora foa ia o tala noa manuia o le tua. Haleluya. Ai o te fia maia te fa malosi nei afiaf I le fulwa I mar taulanga. Tala noa ai le tusi le ngaluenga. Ngaluenga le luas fulu alon fai upo e tolu fulu ma lima. Ngaluenga e luas fulu, tusia Paulo ia ngaluenga le kalesia ngaluenga, alono fai upo e tolu fulu man lima. Lo tala no ai de apostolon I manuia e pa ulunga o le foa. Haleluya. Le fai mai e sili le manuia o le foa, o le sili le manuia o le na te foa iatu. I le manuia o le na te taria mai. E sili le manuia o le foa iatu. I le manuia o le na te taria mai. Le ua e whaafonga le upo le atua nea fiafi. I whanonga o le atua masi o whonga o le atua wa mai nea fiafi. Le ua o pa ure nei fiafi le. Tia ngalo le atua le vai mai. E sili le manuia o le foai. I lo le na te taria mai.
Au e ta pena foi la ne fiafi la fo ai malau. Fulu ai ne taulanga. Levo tala no le tua. Leo tala no le tua lana up. E sili le manuia o le fo ai. O la le mete avatu le tua. Levo fa manuia le tua. E ala i le tusi levo tato fa ngolongo ne fiafi. E leo fa ia fuala la fo ai le sa mane sa. O lo fa manuia le tua. I lo ainga ma oi i raunga luenga. Wa pena no fa manuia ai le tua. Ele se tangata le tua e tala pero ai. Po se ata lii o se tangata e sala mo ai oia. Al tala noa le tua e manuia oe, manuia. O oia o tangata manuia. Ka pena lo tangata ne fiaf. Fai se fo ai le lei le tua ne fiaf. Aleluia, la venga luenga mo la winga taulang. Le au mo stato pes. Fa manuia le tua e la fo ai. Poto mai Tato si e papetai Bua mole ringa Ma Yesu lo tato matai Awa oia ua makuai Le makutanga lene ua pai Tato pia pia Yesu ua pato si mai Ia pati Mama se mai nau siva E matango fie mato Na paola ina Ua suia ne o leonana Ua siva ne vale adana Ua o pia pia Yesu la paola tana Ua o pia pia Yesu la paola tama. Aleluia. Falolo malo ao ne afia siti atu fo ai ne afia. Yo e tama ne afia. Umba to tu la e siti atu le fo ai ala we kalesia ne afia. Te alofa fa manuia fa pa ia le fo ai ala we kalesia ne afia. Fa manuia ngaluenga fa manuia i pisinisi. Fese me awala mo ya ine selen ya fa manu yanga le tua ya tira to fa manu ya inga taitas fa manu ya fo se wasia ne ya fiafi le tu anga le fo le ila fa inga venga kia kono la to anga venga fa ile asa ma le asa anga le fo le o lu fifina ne selen e ye le poto le ye mai la fio e lu filu e me mai la to le ngalu mai o ne ya fiafi Ono o Yesu wala langa le kalesia le tua. Haleluya. Ia le tua na lofa maranga le rei. Haleluya. Te teina mai le tō soifua ma so mātou wola. Na tō tio mai. Whāwau da ngā lue ngā le tua. Na mai tātou te ngā lue ai. Ia le tua whakai rewa tātou o mai. Ta sifo vāianga tā ua o le tātou. Ka le sia le leia fiafi. Tu whamana tuina lea. Ona maneu, ana toi tu mai o lo tātou ani ki whaola. E o tātou mana tunatu, i le rofo o le tua. E ala lelo nā ruelo i Yesu Keriso. Ia le tua. I o waelo o mātuta mā o le langi. Oe o le tua lofa, oe o le tua whamao. Lofa I lau whanau lena e awina mai ai lo walo pelo Yesu Keriso. Ina ia mangalo. Sala lau. Ia mātou
soifuanga na soifua mai ai le lio Yesu Keriso. E tonu e silafia o uloa foi. E amatanga le soifuanga mai o lo tātou a li i whaola. Ma se o tātou tangata ngai i le tusi a Ioane. Ioane mata upu e se furu ma le iwa. A o lona fai upu e lua se furu ma le ono. Papea. Pai mai wa sila atu Yesu i lona tina. Ma le soo na ia alofangia. Ona fetera ia tu deo Yesu i lona tina. Fauta. Se mai fauta o lautama. Se nae fauta o lautama. Haleluya. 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 O le asa ulangona i le fetalainga le ia Yesu. Se nae fauta o lautama. Pei fo ona fai atu wa uma na isi la fia wa uma na uloa. E amatanga mai o le soifua o le nei tama. Le tama lea na tau sa ili se mea e whanawai. Haleluya. Le tama lea e le ialo ia tangata. Wai mai a baba ai ai. E le aiso na matanga o fie. Haleluya. Le tama lea na tu la foina e tu funga fai pale. Haleluya, ai are mere wa yai. Ale wa ver tamalea, wa ver faima, matama le fofanga. O faima tama na te mai le ola ya te o mau. Haleluya lo. Haleluya, haleluya. Ke le tamalea na te rai ai le fiong paia le tua. Ele ai se tasi na lua ile rangi. Wana uia na rifo mai le rangi. O le atari le o le tangata o ai. O Yesu Keriso. O Yesu Keriso. Le tamalea. Haleluya. Le tamana fio mai lunga. Lunga le langi sawe whamangalo. Sawe bese. Anga sala le lalo langi. Haleluya. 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 Wai mai da Ioane mo muaron fai upe. Rua se furu ma le iwa. Mai o lea lava aso. Na vaaya tua Ioane, ya Yesu wa madiu mai a te ia. Ona ia fai ane lea, whauta, i le ta mai ma moia le tua, na te abesea ngasala a le lalolangi. Amene, fai mai whauta, te mai ma moia le tua, na te abeseina a ngasala le lalolangi. E moni ma whamaoni. Oi, o le atari i lo tangata, na fio madelangi, wa na oia na fio madelangi, e toi eru foi de langi. E toi a fio foi de langi oia. Oi, o Yesu Keriso. Haleluya. Le tangata lea na amaya le ola. Le tangata lea na ia whamangalo au. E ala idea. E ala de sa taulo Keriso. E ala de sa taulo na madiu Keriso. Ina ia mangalo au. Ina ia e ola. Ina ia e tamawa inga. Ina ia sa loto. Ina ia faula ina au. Haleluya. Haleluya. Oi. O tātou a rii faola. O Yesu Keriso. Haleluya. Kale siaia le tua le neia fia. Aua ni ngalo ya ti oe. O Yesu Keriso. O ia o lo tātou le lenga. Le mariu lau ki Keriso e dunga le sa taulo. Wa avea ma le lenga o e mao. E ala le mariu Keriso e dunga le sa taulo. Aua ni ngalo ya ti oe. Le lenga o e mao. I lo tātou a li i faola. Haleluya. Le lenga le o tātou poto ai le yatu. Le lenga le o tātou baba ai atu ai le fonotanga. I Samoa. Manuia me umai le lofa malanga leo le tua. Haleluya. Tai le tua nei foi tai a nei fiafi. Tātou whalongo ai foi. I la ngaina o le upo le tua ki o tātou ka māwha le nganga. I o le inga lava ai foi le tua. Haleluya. Ka le siaia le tua. Aua. Aua ni ngalo ya ti oe le lofo Yesu Keriso. Aua ni ngalo ya ti oe le ola na mai Keriso ya ti oe.
Hallelujah. Al fesili e te tau no fesili atuai ati oe ne nei apia. Ola ea se a ngale tamale ati oe. Ola ea se a ngale tamale ati oe. Hallelujah. Ola ea se a ngale hiu Kristo ati oe. Hallelujah. Na ati oe le tari, le ati a uta. Ria le tua, no Yesu. Amen. Hallelujah. Ongani ngalo ya ti oele lofo Yesu. Ongani ngalo ya ti oele anga de leyo Yesu. Tono lo wainga, wa nga luenga, meche fialo yai, tono le kale. Ya itato lo tato watua. Hallelujah Lord. Hallelujah. Fai mai. Wa foi na omo wa mai. Ai Yesu Kristo le mea no tuina tuai ya te oto. Le rava pona fala tainai le dio Yesu Kristo. Ia tangai le aleto to tofi fa time fa yatu.
Nā tanga ia nā aia wālo tino le nei wa tofi tofi ma sui au tō. Ia au tō whaia nei mea ma whaamana tunga ia tea. Whapea na umana aia na ia sikia reo re ipu. Pētara ia tō re ipu le nei o le whenga inga pou rei lo toto. Ia au tō whaia nei mea ma whaamana tunga ia tea. Ia sa uma tō te wheinu ai. Wawa sa uma tō te ai nei a reto ma wheinu ni re ipu. Te whaelo atu ai le mario le li. Se ia whio mai o ia. Kei o tātou tō taro. Le tualo mātou ta mā le langi. O mātou whawhitai a raua whio e roa rofa ma lo wanga le le. Le ua mātou mātou o mātou whita ngopi le tino ma le toto lo waro pelo Yesu Kerisi. O mātou maua ai rau whamalolonga. O mātou maua ai le ola. Wabe se nai o mātou te se mo mātou le anga tama. Tama mātou lau whaapetai tere. Whaapetai lo wanga le ma lo wanga lo. Leo le a mātou te ria le ngango le whaapetai. Le ngango le roto mau lalo tama. Mātou wala au tamai lo o fio. Whaapaia, whaamaria mai o tama. O Yesu, o le mal awa tuai. Amen, amen. Tātou te ria. A uma paisa o whaapetai. Thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. You wash as white as snow. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. It washes white as snow. We thank you. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. It washes white as snow. It washes white as snow. Atu leo sau whawhitai le tua le nei tula. Whawhitai atu oi le tua e lona toto wa mangalo ai tātou. Whawhitai atu oi le tua e le toto wa whapena o na taua mea toluina ai tātou. Whawhitai atu oi le toto lo tātou Yesu Keriso. O le toto lava leo o le whengaina. Whawhitai atu oi lona tino. Ua whapena o na whamanua ina i o tātou malolo ai. Whawhetai, whawhetai. Whai atu sau whawhetai lau atua le nei afi afi. Ala manono koko se te le ma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Whaleo lau whawhetai i le atua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Tama whawhetai lo alofa malo alele. Tailin toto malo tino lo mato tama. Hallelujah, mato te pepese atu ai. We thank you, Lord, for your blood. Hallelujah. We thank you for the blood of Jesus. Hallelujah. Thank you for the blood of Jesus. We thank you for the blood of Jesus. He washes white as deliverance, deliverance, deliverance in the blood of Jesus.
Amele to ave sa tala patina le la pole tua. Ilona le lei, ilona fa maoni, le ma le lunga ya te tato. Ilona lo fortuna. Hallelujah. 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 Papetai tapa. Papetai lo tino malo tutu. Oe lofa mai ate. Vale vinga le fa manui la o fio i me umalo matu tama. Tau papetai ya oele ne yafi lo matu tama ile mamalu mali matango fio oele ne yafi. Amele toi pati atua yo ao ya te. Patele sa pati ya te. Hallelujah, hallelujah. Ia viele tua le ne ya fiafi na sina minute ana se. Ya. Velo o leo e fai masui o tato matua fale nganga e. O mole to ele nganga fa aftai le ne yaso le tato e kalesia. Le umana sauno fo ele MC ni si fo tulanga. Pa o moli mai o la ua lo faanga mai Samoa ia me se foi ia le au malanga ia i lunga o penga tafa ilangi na moli mai le sunga le sutaita ia o lo va pema ia lo fa mai mutato ia me le to e fata lo fa se si o talane pa e au ne ai e se le lo fo le tua o fata o le fa moi se tato e kalisi e Samoa e te nane fo ia o le fo ina maua tala sa Pata oto foi o ie na yaso e tolu ya la foi il fulu ya la oto e fa fusia lo na malosi amele ave se pati le tua ya o mana yo tatu talsanga ya malau talsanga i lumo le tua ya awale puipuinga mal fa malolonga le tua lunga ya te ila ua ya me se foi la malanga ya salo lawa enjoy la tou ya sa mo foi le tau ya amele ave sa pati le tua Tau no o manuia I lātou. E lei se tā la vale o mau e tātou nā le alanga al fia ma le whaftai le tua. Ia lona lua se whamtalanga ia o le tātou Sauniga ia sa le la ngā ia tu mo le ngā e tu lesi ono masinga a mata tu nei. Ia lewa tu I le lima I le afiafi. Ia whatalofo le tangata na iu talan, ia o mou fo sintai me, toi whalola, titi ai le, ia le maonga le fiafi, ia saua ilo le kalesia, saua ilo le Sauniga, amen. Amen. Ia whawhatai le tu, wafuli ia lau tapu inga le fiafi, amen. Toi whatalofo le se, mo ia o ti le sikula, ia ai, le se me pole ai, lo whatali mala vale tua ia te tātou, amen. Amen. Ia na sui au te ia tu mau lava le tua. Amen. Ia lo tolu. Ia lo fa wa tatou mafutanga masani ai. Amen. Toi fa ta lo fa le tangata na eu talen. Fai fa ma lo si tatou mafutanga neva yasu. Aua le ola sa moa le tatou me fai fa ta lo fa iai. Ta e au fu talo ia la so lulu tatou sa kup me masani ai. Amen. Amen. Ia fa pe fo fia vala uri ni si au sa kupu e o mai to te mafuta fa te sini si sa kupu ia te tala lava le no amen ia le temi le ia ni tu langa fo ta fia tato mafutanga lo fa wa pe amen pe na fo mafutanga tama ia bi ia le tua I las fa nafi sa fa tanwina lava amen e se fo le matango fia fo le mafutanga nafi tama ia te fa ta lo fa le si o uso talen fai fa malosi me vers fo amen amen fa ye ma fa val tau sa mingala ye o maftanga tama amen ia lona fa ia ole atule nga fa fitai ele lo I tato matu fa lenga I le tato sa kup mo le tewina o tato malnei ya mele avise patina viele tua Ia, ia le tua, ia onisio folfolanga, manisio le o swinga la ia. Whaonga le lau taimi lunga o lau Facebook, ia pole apio folinga. Whai tau kato notice, ia ma ese olfa o ngā I taimi lunga a to le tu lau enu fai. Amen.
Amen. Ia avele sa popo na vi ele tua ia tatu sauni ni ele upo le tua ne fiafi. Ia ole sunga ele sui fai lau tusi le tatu e kalisia suna le fafenga inga lango ia po ta fea fiu ia le la awala mai upo le tua. Amen. Ia le ole faingo mela ua pasi le faingo mela le tua. Amen. Awa te titi lo talane no tafa. Tua lo loto i le tua. O le upu whawina le tua. Ma le whaunga mamana le tua luna nana wauna. Ia, e le o avesea. Amen. O lo o iai fo le anganga le manu nei. Mai tauina fo le mamalo tatu sauninga nei. Afi afi. Ia o le vinga lave fo i le tua. E le o tu la fo ina i tatu i le tua. O lo manatu mai tatu le nei afi afi. Hallelujah. Ia sa oni lo loto le tua le nei afi afi. Tato e kalesia Awina maya na ufauna ila wawana Awina maya luwana lasa Fola
whawhetai tama. Whawhetai lo whamaruia mai. Whawhetai lo pai mai. Whawhetai lo whangarua e inolo e kale sia I le rei aso. Ako te awatu ai tau planga ma vi inga ia te oe. Awa oe te tau iai le vi inga whamanu ma le whawhetai. Whawhetai vi ia oe, whawhetai lau whau ma le atua. Le se ia mata mai ai le amatanga se I o mai. Le rei vaenga. Ao matu au na pea ia te oe. Whawhetai te mai lo ngā luenga I lunga le worship team. Whaina whao ngā I ngā le soi fua ma le ola. Moli atu ai vi inga tau wailo mo malu. Tau wailo sua whapaia. Ia vi ia oe. Au whapena anu whatapena I mātou le tua. Si o mātou whalongolongo. Si e whatalai maia. Ea se mea te whina ngalo ia. Whamanuia mai lo atari. Nei se poto, nei se atamai. Ai la wha I atu lo nei te ngata I atu mai. La wha I atu lo te ngata whatau waa I atu. A wā o oe, e whaia le ngā ruenga. O oe whetalai mai. Mori atu se opua. Wā tō matauina. O le mātou sāwaringa whao wau malo o fio le mātou tu. Whamuia mai oe le nei pō le whalongo longo lau e ngā lesi. O maua se mea o ngā si tia le vi inga I atu oe le mātou tu. Aleluia vi ia oe awesa taulanga pati le tua. Aleluia, aleluia, aleluia. Sua ne fiafia mene. So sa taimia tapena ai se la ungangi no lu. Amen. E tawa ona iai le fiafia. Amen. E te tau ona e fiafia. E te tau ona fiafia le loto e whailau. Ai sea. Langa a whai mea fiafia I ta tau a o whaafofonga le atua. E tali mai o ia. E whaamanuia mai o ia. Amen. Ai le upo le atua. E tele, tono o le fionga pa ia le atua. E pe ia o le tala le na tusi ai Paulo I lona tali o Timoteo. O le mana onga le sa iai li, I te malo o Paulo. Amen. E mana o I se atali I. E fua mai leo langa ma le soi fua whale nganga. I le wawa ai ale apostolo I lona tali le. Ai mai se, wai lua ona tali e tō lua. O Timoteo matito. Amen. O tama ia. O tama sa whamumuli ia I lawa I le ngaluenga. Ai na tā pena le lei. E Paulo ona tali ia. Wai lo lei ai Paulo. E le tu mau wai lo na malos. Amen. E peia o le tali, o le tamai lona tali. E peia o le tamai lona ainga. E a oa oina, matoma tauina. O le a se mea e sila fia le tama. E tupu le leia e aila ainga. Awai leia e tu mawai pe o i amen. Amen. E le tu mawai tama. A te tutu la I mai le whanau. Toi tari atu I launga ruenga le lei. Papinga umalu po le tu. O le me fo ngā lea o au inga I ka kore ka kukai ka. A o mai fo I le taimi la tau. Wa maua I le wanoa. Tala noa lo I melana o oi o teita. O le no vinga. Whamalosi se meua I loa. Whamalosi se meua maua. Whamalosi le upo le tua. Se mena o au inga I oi. Papinga uman melenga kupul whangau lea. Apau. Ina waino le leia la apostolo. Wa matua whaleanganga Timoteo. Amen. Wa kausi. Wa fanga. Whaingu. Mai ku Paulo. O le mena tupu fo I atatou. O le me fo ile tupu I tonu o le kale sia le nei aisa. Langa le ka kuke ai. Tali sua I le upo le tua whalongo. O lea o awina I tātou.
Amen. Ya wa wina fo ya. Ole ala fo ile lo sa valve ngai api ma fia. Lango api aya mai makamaki ong. Amen. Amen. Alu fo ola o kia lu malau ka api ya ola se ma fia. Penga fo la api le. O sa valve mai fo ma ngai fia. Ya le fo fa ma mo ngai me fo ya. Ye. Salangi fo ngai fia ya mka ko ka api fo ya amen. Ai fai uma lungo ole te isa inga le ngang pa ia me. Ole upo le tuo. Ole upo mo kako uma. Ele va pe a saua o la unga. Nga fa pele a mo le ngo wal fele a ko ya ko ke fai me le fa le ai. E mo fa ya, mo sa ule va ku ya ke o. A ulo manguia ya, o ke lo foi manguia ko. Ele va ngo sa va ku se me ele manguia ya. Amen. O melang usawa va ku le me. Inga ia manguia, la ngala manguia ya. Amen. Al fa nga lu po le tu. Ai fai ngai loa Paulo, nga mangui ai lo nga kari o kimo keo. La lo voi lo kimo keo. Oh. Asha. Fai ai pulu langa. E lo ka ko la unga nga le maka fa penga. E ka ko va ai le upo le tu amen. A fai a fo ka kal nga ku ngai me ya ma uma ko. E ko pa wa. Amen. Ka fa lo pe le nga ngole di po la me la amai mo ka. Amen. E po le a fo ya nga penga nga. O ang sa ili linga. O ang su ngai le upo le tu. Ya kai me fisu ya me fili wa ya le tu me fai kan. Amen. Ya kai me fili wa ya le tu. Ai se lo la fa lo ngo. Si a ko ala ai manga ole ko fai me la manga ole tu. Amen. O me fa le o la mai le mele. Ele o se la unga. Amen fa malu lu. Amen. Ele o se la unga ka ko fia. O upo I tale no ai fa soa. Fe fa soa I fa na o le tu. O upo ma je ton wala fiong pa ia. E fa soa I tatou. O se mea e a nga I o luma. O se mea o te lowo o wa nga I luma. O se mea fa penana fa tupu tele nai lo tatou fia I le tua malana upo. Manga upo le tua a mai. Ea nga ia iluma savalinga. E savali ia iluma. E lenga ka te savali. E ko savali iluma. Amen. Ole upu fo ia le tua. Amen. Na fai mai ka la ki mo ke o mai le upu ea oa ai. A fai ka ko ke se nga oa ia ilo le ka ko. Mangingo me ka ko mai ea oa. A ka ko sasi ai wa ilo ka ko le upo le tu. Amen. A fa mai la si menga fo me fa mai fa poko ka ko. Amen. Fa tonu wai oi. Manga ye upo pe se le sa ngi. Ale upo le tu fa tonu wai ta so. E ka penga ai ka ko. E sa ngi ai ka ko. E o ai ka ko mo a nga luwenga le lei umala. Amen. E kofu maka ko mo lo ka ko wala wing. Amen. Te fo kai mi kula I mai ai. Ia ma fa penga fa nga lo so fo mo lo. A wale upo le tu. Ninga ia fiafi. Ale ku si a ko la va mai le pai po fiku. Se o fa bas fu mal ko. Ele fai kaua. La ke lo o ko ye ma sangi le kalangi o ke lo le ya kwa o ska fai ka kus bo so o ma kusi e fai ka wa ile va ya so ma lo fai ka kus aleluia ne bo o fe o nga ka ko pe pa we nga ko fai ka ka va ya so o ka nga so lo isi nga me amen ne o ke no le ya o ka fai ka kusi. O kusi fo ia, wala unga faafia. Ai unga ole mangongi ole upo le tua. Le ki o fa mai Paulo, fa mai ole mangongi ole ola, o le ola. Ai unga ole manongi ole upo le kua, kusi ape la unga faase lau li kongo kausa. Ele sawa mangongi ale me. Amen. E mangongi esa. Neanga ole tua. Ole upo le tua. E fa mangak. Mai fangu wai oi. Ai fo ke me vai ai, you fa marosi mai lu po le tu. Amen. Al ku sila leo le kalesia ai.
I fila tele whaia. O le kari sira ngā. O le anga uwa awa ai a koe le maa ngai o whai upi. E le uma. E le whai uma ka ko kusi le wha malinga ale korua ngai whai upu le eko. Ai ke wha alongo longo mai au o le whai upu le mal whai upu le mal whai upu le. Amen. Nanga le iska whai kau mau o i. Amen. O longo winga. Ka ko ke kala ngoa wha soa i le upo le tu. O se me mangwi ai oi. Se me mangwi ai ka kala wha alongo longo mai lunga i o. Amen. O se me mangwi ai ka ko. A whai wa mangwi ai au. I ka kau ngai mangwi ai. Aleluia. Pia ngufo ya koe kofu ka ko male wala awing. A rua kula fo inga i wha malo si e whekau i malo wala awing. Ia a mene mai e wawai fo ya ka ko. Ai a ele a menge mai. E whai whaia ia mali e ka te fule ka kau kei. Amen. A e ko anga ke a menge mai. Ia mai a wawai fo ya ngai ka ko. E wha malo si o nge. A uwa ai e ko ki wha ngongo mai. Pea nga ufa ya. Ole upo le tu e whai fia fia. Uwa ai o ke pula lalo mai. O ufa ngoa i dole. Amen. Al kusila nele i kale sia i fila tele whaia. Uwa ai nge i whai upo e fiku. Se i sila i whai upo e fiku. Wha mulmul. Al wha alinga lo mga upo e kou. Esele mtau tia o le whaalo alo o Yesu. Amen. Sa wha pewe ka ika le ilo Yesu whaalo alo ma ika i o e ka le si. Nga e whai kau o i whalo leo le whai punga e fiku wha mulmul. Whaalinga e tolu whai pu e fitu. Amen. Ai ele upunga ye kong angel. Nga a makar kusile. Fa kongo Yesu yo ange kusi yo le kalisiang. O upu Yesu fai ai angel. Ia e kusi foi le angelu ale kalesia I fila tele faia. Kero le winga upu angelu dia. O lai kusia ngai ka i o le kalesia ma e kalesia la ia isa murana o sarotaisa o foleo e feso ma lautika. O lai kusia ngai inga. O ka i o e kalesia o ila konga e whakaungu inga finga ngalo le kua e ka waku ia ke oe fa makala mai o fa makala ku oe i le fe au le manga o mia do kongo le fionga le kua. Amen. Longo minga Yesu ya ioange ya ke oe pe ioange kai pe ioange fai fea ka ua kulo al fea a ma ngai yo fea le la ka ko fea le va vea o ke pole ngai fea amen nei longo minga o se fa alo ma wa lunga ua fai a Yesu inga ke amanga ingai le me ka or kai ma le fai fea o ye ka usinga la fuma moe ma ngai o le me ka fa lo ma san ka ko fa lo winga mo ka fa lo e lo ma kwa e ser ka usa fio lang fa lo amen e lo ma kwa mo ka fa lo e ka mai ka le ma fa ka o winga le me ngai ma fu e fa lo o ka poko ka mai ka o winga le amen. Ela ia ele menang fai Yesu. Asa kau ka ko fi Yesu. Nang o Yesu a ko ale fai ale. Le fa alo le ngai ka e fa fe kai ile tu so le. Se ka mai o mai ka ko ke fai kau masa ile upo le tu. Amen. Pea upu a Ioane ngā kusia mai, o lo to mua mai upu a Ioane. I le upu angelu,
O lo fata tawina. Icha yo ekalesia. Iona po nei. Wele ko isa lao. Kaya le ko yai se fila tel faya le ko yai se mrana le ko yai se efeso le ko yai uma ekalesia fikula yai. Le ku se yongi. Wa mavai. Balu. A o aina le kusi ai. Le kusi kai o ekalesia yonga po ngei. O aila. Amen. La o me uma ye ka oi kongo ekalesia ma kusi la fadinga. O me la fa ka kau mai ake oi. E fa ka kau mai ake. E fa ka kau me le ekalesia. Le o lo ngalue ma fa kua ile upo le tua. Bo uma ku nga kai minga ekalesia. Wa ma vai aku la ko. Ai ku lai mai lo ka ko fa ngai lo ka ko. Kai pe ya ngo fa ya. A e o winga le leilo wakadi ke mavaya ko e ai fai me ro wakadi me nga e o winga me nga nga fai paulo siang fa e lo le ya le uma fo le e fo long kai mi uma ya nga lu me lo fa amen e ai sa me u fai e ngai me yesu ai ona o ila towia o lo fea ngai maleva aia o le lafu mamo e le tua po tangata rotu fai fe au a me lono vinga la o se faalo maulunga le o faalo mai Yesu i ta io ekalesia uma o lo fa tua i le atua e ala ile upu amene e ala le ngaluenga o fa evangelia ina o tangata Saulo mal fai upo e valu le fa pe mai ai. Si vai kau mal fai upo e valu fa mal mole lava. Amen. Umang fa alo o ngaluenga al fai fea. Umang fa alo ngaluenga al kai. Ai saulo mal fai ba valu ka umai lo le me fe au le va ko aveia. O le ale fe au nga ka ui ai. Anga fai ka umai ngai fai pa valu. Amen. Ua faava no ina ele tua. Ua faava no ina Yesu Kristo. Le fai to ava tele. I to tonu o le kalesia. Fila tele faia. Ai e fai koa. A oa fo ia avangoa. Amene. Ke le io avangoa mo kako. Oe kui fai koa. Inga ma oe kala. I kala le io le malo le. O kangi avangoa. Amen. E pei ona tu sia. E Ioana i le tusi o whaalinga ina ua uma. Ona whaatonu atu a Yesu. Le mea e whai. Le male mea e tau atu i le kalesia. Lea u whapea mai e whamai. Ua whaavano ina Yesu. Whaavano ina le upo le tua. Lea wanoa. Lea na mana o mia i tonu le kalesia lea. Tali mai lo iai Paulo. Whamai. Whamai kalia Paulo. Tusi loa Paulo le kalesia. Le kalesia kolose. Il matau be whawhai poe. E tolu whamalmole. Kolose e whawhai poe tolu. Hallelujah. Glory. Tali melo iai Paulo e tusa malmanawa. O le tali e Paulo. Na tosi Paulo i le kalesia kolose. Ia ta talo mai. Na iro le leia e Paulo. La ngai whai mafukanga kalu e whai mafukanga kamai i kolose.
Whamai paulo ia korote. Ia ta talo mai. Moa wanoa. Mo le upua le tua. Amen. Ola no winga. Ele ungi ava ngofo ngale ka whao ai. Ele ungi ava ngō sa o sa waliwari ai. O ava ngō e tā la i ai le fina ngalo le tua. Ma le upua le tua. Amen. O ava no ia lenga wala awai paulo ele kalesia le kolos. E mana o mia o na whaatanga mai e le tua. Le ava noa e tā la i ai lana up. Fola i lana up. Whaailoa i lona matautia. Tā la i tala le lei. I nuu malo, so se awala, so se mea lavai. Ai vai le mana i ole. Ole me lena wala wai polo i kolosea, ia paulo i kolosea, whai mai. Ole manatu o paulo, e sili le tali mai ole atua, ne lo le fai le malo si o tanga. E le ole malo se lo fika, ai mga o mia e paulo, kari sao mai le kua, au mai le avangoa, kau mai le kaimi, fai lo mai le aso, ole ari kaimi malaso. Oh, kala. You know, whaiara mawhitanga tama istasio, wawe aula stol. Ia wanga lua fo ila nganga o le tua ma. Whaia fo imana onga e pe ona iai. E ne ua tuatu lewa noa mose, mana onga e lea tai au. Ia nenga to o se tai au manuia, o se tai au sengi, o se tai au wha manuia ina. Mua fo isina ai na ua maea, peita. O le taimi mana onga. Na whaalonga ina ai se mana onga wha pitoa. E mai tina, mai le wina. Amen. E ta talo mo le wina, e ta talo mo tina. O lo o tā pena le lato tala inga. Sa ta talo tama, ava noa mai le tua. Sa ta talo tama, e tusa malmano, ia saunia e le tua. Le taimi aso malava noa. Ai sea, e sili leva noa au mai e le tua, ne lo leva noa e whauwaltanga. O ava noa e saunia e le tua ia te o e malau soifua. O ava noa manuiana. A ua maua lo leva ngā, whai loa. O ku isa. Mana onga nau tina, talo whai tina. Malo tina. Malo lo tsel. Malo whai e whai. Malo nau. Malo le onisa. Amen. Isa wai auli ngai lo ki ngā. E mana tua wha la ele tina na wha makua ki ngā. Ina ua whaola, ina li tia li tala inga la ua apostol. Li tia. Amen. E kusa ngā ruenga. Amen. O le tina leo. Na whaola ina ua la unga la apostol. Na wha malosi ai la ua apostol. Moli ane. Aru ki ngā leo. Ki ngā whakua le e ka le sie Filipi. Amen. Ele ngā ungaria inga whaukanga. Ai ungaria mwhaku. E pe ia kako mau vo ilea. Lea luai mo meo malanga i o ia kuula. E o e kala, i kala le lei i Afrika. Po fela wala. E la le maunga kako. E le ngā le kala. E kala i ma whaaku. Amen. E whaaola ma whaaku. Amen. E le ngā le kala i ngā ku wailea. Amen. Lea la i e kaiminge. Ke mai kau winga ngai. O lo o kuku mai e kale sei fa faisa. Na ngole mau kau avenga le worship stand. Ka la ima fa aku. Ka la ima koe fa fanga aki. Ave ia ile me ave ile vai. Ole upu le tu. Ai kupu la olo mai le kale sei le Afrika. O makua kale sei ngai Afrika. Amen. Aisha. Langa laenga ngā lue o alika kalo o ingei. Amen. E vai le mbanga o ka kalo le manga o mia e paudo. O ka kalo o inga e manguia o. Ia e loe kasi ngā wala uwinga. E ka kaunga e mala malama ai. Aisea. Langa o oe o le karima le finga o le kua. O lo ia ke oe le upu. O le ke oe le manga e ka kalo ai.
E mangui ai o, mangui ai. Aona kai me lo kala inga, se ke fa alonga ko pe e mafanga fanga lau savat. Ila I mangi me mafa mai lau savat. Ela kwa ko e kala ngoa, kali le mai. Kalo. Inga linga nga wela boskolo Paulo. Langa o kaka o kaka kalo Paulo. Aki nga loka Paulo, fal pui Paulo. Ai le lava ka kalo Paulo kongo fal pui. Amen. Ole mea foi nga lenga iri nga manga ola boskolo. Ia kopu se mea I langa vaai. A o maua longa malosi. Ia ka kalo le kalisia. Ia vangoa mea Kua fale, luma fale, ka fa fale. Awala kolosi, awala uumi. Amen. Arkele awala kolosi o ya mako. Amen. Oh, kangi awa kolosi fo I, e kami aku o. Amen. E penga fo oi. Ya la mai nga kele awala kolosi nga kele ya lua je ko o makala e ko isembe. Ava kusinga me ma o, a fa ele kalimai o kwala fo se aso walo. Pa penga o we kalu kai me fa ele lancha la inga la kele ko kuli mai oi. Amen. Haleluya. Fe mai lenga luenga mana obia na ia fa atanga mai ele tua. Le ava noa awale le tala ina o fina ngalo le tua. Amen. Au fe ngai la le tatso male upul ne fiafi. Ia ngo fe ko le uma. Ai o mai nei vaenga tau e mafai ai no fa tupuina le tatu so I fu fa tu tua male ndau le upol le tua. Amen. Ai mo ava no le lei ia e mo li mawaile upo le tua. O ava no ia na tuina tu Yesu ia Philadelphia. E fa ala tele ai la fionga le tua. Ma mawai ni nganga maulona malo. Amen. O ava no le au maua. O ava no te tala mai ai fa manu yanga le tua. O ava no e moli mawai le tua matautia. O ava no e mafai ai. Ona fa tupu nai oe. Elenga o. Amen. O meo kala elenga o ke ela ma foinga le ma oe ne e fa kupu ngai oe. A e alo e fa kala ingo. O wa ke manga kunga o le ke lo sefe mai o le kankala le ilo le ai. Ia ola o ai ko ola ma oe. Se mela alo fa ola o va vela ka. Amen. Le fa ola o fi mai o ko nga o e a sa we ka o ki nga pepe nga fa nga pelu ya la ia le. Amen. Amen le fa penga fa ngole me ali. Al mesos ka kala ia. Amen. Ia ola le tanga sala. Ona ole manong ia le ola le ia tsi. Mena le fa mai tala Paulo. Ole manong ia le ola e o tsoi le ola. Al mangong ia le o ki a ki le ngau. Lo winga la. E mga fau la ke alu ia ola o. Hai sa ua e o ki kui. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mai sau paki fa mal mole a. Ni sikai. Ia lo winga sa o e o sefu. Hallelujah. Papi ai. Ngai lau pepai e fiku lau pepai a wala wal ko lu e o manga ia fo. Amen. Ile fa yu pulanga e valu fa mai. Mai olo ia yu pu fa pea. Ua o wi loa wai ti lo malos. Si aqui fo pensa o u ka ngu fa ya wa se me ala va e le fi mai. Ngai ngale upunga le pengo wala o fa mai fa mai. O lo ia yu fa pea. Ua o wi loa wai ti lo malos e lua vaenga mfaina fa winga ele upula ale la kwango amai fa winga mo ka ko le wai kai mi correct ko ngao amen ole kale sila filter fa ya skama ia kale sia ai lai kongo le mele ole kale sia ola le
E ngao ko lai a kau si lau po le tua. E o lai lau pu. Fia fai kau lau pu. Sa ili lau pu. A ko lai. Manango le kalisi o langa history ngai ko lai. Ai maka ukia le soi fu fa le ngang. Amen. E pia no ka ko wa ya ko makua fire mo ka yo mai. E u fa ko koe me ka ko ngo le makua I maka chi o le mele ye ka ko. Ia maloa on sa maloa fire mai. Amen. Ora no vinga kalesia. Ale tua I le nei fiafi. Po le a se malo si ti o ia ke oi. Se malo si o ia ke au. Amen e wala valea. O le tua I mawa I lo tatou malos. Amen. O le a se me o ia ke oi. Le la koe li liu mai le la o vai. O le a se malo si o ia te oi. E ki pe kele. E se si mai lima lai kele. O ki a ko le mea. E ongo sa ye wala wala nga I tinga ye. Amen. Mai fa mai le fa bonga fa mai. Na cha o le lua ko nicho. Mata bo suma lu fai poiva. Si ko ongo sa ya la usunga ko ina si ko fong lua le ko nicho fai mata bo suma lu fai poiva. Ma ngai ye le mele fa mo le. Si confirm ko I si ko mai mele. O le lua ko nicho fai pa suma lua. Mata bo suma lu fai poiva. Se iwa ai lai. O le ala lau fai kau ye. Amen. Alleluia. Awa ole vai. E faa toa I nai lo mana. Amen. O lea ua tele I lava lo fia. I le mita. I mea ua o vai ai. Ina ia tu mau. Ia ulunga. Le mana o keriso. Mai ia ku mau yona lunga. Mau ulunga. Le mana o keriso. Esa. O kana le aposkolo pau. Amen. O le mana le ta tau se mawhai ai me uma. O le mana le au maia. Le whao unga, tāla ia tuai le whao le tanga a Yesu Karisto. O le mana le au maia le ato tuanga I le tangata, wa kau wha vai, amene. O le mana le a e tau tala tu I le upo le tua, e sa sala koe le mangongi. Whao unga, amene, whao unga. Kero e, ama wolunga fa unga e te oe. Ke longa kakale au ka falae. La e anga kama I me ko kia whangai pe kau mingo. Monia. Ama wolunga fa unga e te oe. E tala no istanga. E la ngonga le kakala. E maro se fa unga le e te oe. Aisa. Hanga le manga lai lunga oe. Le mana o ke riso. Le mana le nai ma whai ai o na tau tala oe. Ma whai ai o na wha matala oe le tuspa ia. E ma whai ai o na wha maro oe ia mai. E ma whai o na whai ai o le ngā ruenga whatala. E sauni ai oe le tua. Mō me le lei uma. O ame uma e whainga tā. E whaingo fia me uma I le mana le lunga oe. Tau tala ai. Mana o kiriso. Whawhekai ai a Yesu. E kango pasi mai longa manga le nungu kako. Ili se mela ke ukang voya Yesu pasi mai pa kako le manga. Ai whawhekai a Yesu. E uia inga kako kanka ese. Alanga pasi mai a. Amen. Aisa. Langa e manga o Yesu ia whaonga oe. E manga o Yesu ia ukango e whai. E manga o Yesu ia ola se ka ngaka ia kia.
E mangao Yesu, ia ka ko ngalu lue ia kusa mal fingalo le kua, o lo alofa mai o ia. Amen. Yo. Mas foi taimi. Pika ke mafau fau i le upo le tua. O ka koe mafau fau i le tua. Pe e saua mangaku mai ei oi. Ai no o le tua e lofa fa mo e lofa fa maoni i tatu. Ona se me fa manui e le tua e te oi. Te ta watu i atu e te langona ina mai to tonu o lo tangata. Mai to tonu o lo roto le fa atumu ina, le fa manui ina. Ai tau tala i sta mai mea. E uma e falo o mo fai ku la la. E sia. Vai le mana nge i ke ua mo ele mo. Vai le mana le tau tala i apostol. Langa wa ai sanga u kala apostol me. Langa ku puya Paulo. O le la alu le la ngo fai mai la apostol o Paulo. Alu le la nga le fai mai la apostol o Paulo. Alu la nga le fai mai Paulo. Ai sia. Ani kelo kusila kusia Paulo. Kusi malunga le mana o. Ke biso lai lungo le apostol. Ako mo sa e fa longo le me e se manga i lungo ka ko. Amen. O le mana e fa ngangana i nai oe. O le mana e faina e tau tala. E ve se le fefe ya ke oe ai mau ile vango ke kau kala ai le upo le tua. O le manga ngai ma fainga be ese ngai me uma fa le lave ya ke oe. Ai kau kala ai le malosi le upo le tua. Semela o fefe fuole. E va penga balanga o ke lo nga pe e kau mo ve mo le fefe a pe o le kai me fai ngi sanga inga voel. Ai ya ke ulai. Ile amata matanga la va lo fa o ina. Ya o le makua iwe. Makua vai fa le nganga le me ira hute. Anga isia. Mongole a makanga lu fa inga alai fa yal me akwa. Amen. Ai fa ole alai ulai me akwa. Isia. La maka isema sekas. E va pela a mga kadia ju fa ya lo. Amen. So ia fa mole. E ke fa ole inga lo. A maka nga ingwing sus. Ya ingulang life ya maka ingun fa penga semela lenga nga fa olenga pek fa olenga anga ngafi a sau ela nga me fa sikele lo ma oinga amen e a maka mari ongo lo ma singo ia la u ka ia singa ka singa se fo ia inga u fa ngalunga lo kwa me u ko nga ia sa vai pungo wa mole lu manga pa mai Paulo sa vali lu manga amen. Fire lo male mea. Tena mau fafka ya. Ya. O ma singa ku mai lo male. Mai si ministry ma ko kalisia na fa ola inga. Va ai am kwale lo ka se me fa. Am. Va ai le worship team kwa oki ai me umanga. Amen. Fa mo inga. Ale pe fa le yang wa ya amen. Asa olai pepe me ale so fu fa le ngang. Alai wa manga ia mai o amen le. Me au fa ya kwai. Po le ala va me ya ke oi. O le alo lo lai kiki. O le ale kiki wa ya ke oi. Fa penga wa ka sia. Alai le mango Yesu lunga oi. E fa ngalu e inga oi le tuo. La benga fa la ka ngole me fo le yo fa kafe ai lungo le pe au samia e fa lu ale le va vonga le e le va o Yesu mpe ke lu mo le amen ya anga ka ngu mangwia fa kai le tua ile o se o langa le o langa se ai fa o nga ina le tua
ele kai nga ko skau sang ai fa mer kala ma ko fe vai le la pe ele kale sia lo pili o fe ko la nga pili o la ke ya o pe pili le lo po la le me la o pe ele pili mai alo e kia o ngai o le la foi ringa ka o le o ngai le Assemblies of God le lo ko pa harvest e a kia o ngai fa o o kuspai o fe yo la me la mi sia le nga me o nga ma nga nga amen kalia mal fa fikai a o nga lo i uma foi le ha o nga si o mau ku be si kalesi me fa la ve mai i uma le ha o si me fa la ve vai la go la me chuai yo lo langa a mai paulo le ko ya nga me i o pasi o fea ko fai so le paulo nga me le ko manga ku ai paulo se me kas amen le la anga loi mal melenga kaila lo winga pe a folio mai wati entai lo i malau amen la ngai ai e si me mu budi nga ma ngai ke manga ai ku fa amen ale la fa usin ka bai bel o sai mai amen ole mana la vale fa pe nan fa man we nei cha chu ole mana fa nga lue ina i ole mana te mana chu ai me o chu na me fo i o me le lei pe fu wa ngal ala mga umianga e koi mga ku menga o me koi fau wa i sa valinga male chu amen ele o mga me fo ngai le pe o kal ngo ku mu yu menga bo fa pasia ko ama o pasia ku lava amen bele koi mga ku ko mga me a ngi si o me sa tau tala Yesu to le kalesia le amen ile kalesia flat fa mai ona ole chu mau le ona ole tu mau ile ole ma ngai ai o telo me ngai lai kala ngoi Yesu ko le kalesia ai tasina le vai nga cha u e ma fai mai Yesu ya ke oi fai o ele fai mai Yesu ona ole tu mau le kalesia ka ko ngao le vanga la ka ko le wa i kai minge le kal ngoi lu pole tu o ngalo ku mau ile u pole tu le manga o Yesu ya wa elo pale nge ke wo lus amen ole ma ngai ai kalesia o se me mai Yesu o ka ese lo fia le kalesia le e kausi le upu e ola le upu e ke lenga uwa ai aku e le popole la elu ka vale alai fai kau ko kuspa ia amen koi ala ver ka alai kangor kuspa ia alai kangor kelfong amen men ngau ai vai ol fa malu si au lenga ave ele tua ya Joshua ma fau le upu ma fau ile ese foi mana yo siname amen ona la ka ko o fa mang yanga lai lu ma ko mele ma ko kia amen e foi male si mama ya le fa mai fa mai a u e tau sia la e po ala me kele e ko ai onga o kale sia le o le kalesia mo en ko lai ai kausi up amen e fie kausi le up e fie ola le up e fie manga ku le up e le fa ngalo inga le up pe alo fa ngalo e manga ku le up po le ar kai me ai wo kele me e manga ku le up amen e le po le se me ngau le up kausi le up a kausi ku vai la vale e ko ma ko le up e ko ku mai kong amen ka la ko mang ko mai ko kausi lo amen kausi lo ile ko ma pe valo vai pe me leva mal ku salam ole ale le mo vai amen ole ale ko la ale vai o ai la sa o al fal samal fal kapo amen
O le ale lei umaka ko vai. Amen le. Aisha. Langa o vai wo mo whakala leinga. I le upo le tua. Marenga ruenga whakala i le tua. Ale ka u ka ngomel kuspai. O au o mo whakala leinga. Ike la ala solo. I la venga i se bea. Fia la ala ba ngai e le a pa uma ya ngai o le ngama le pa uma fal kapua. Amen le. Ko tia uma le ko tia uma. O le ala le winga I ka le sia. Amen. Ale tu e sele ma nei o pun fetela Yesu e folinga mai o le tau sia se ka le sia. Matangata lo lotu le upo le tu e fia I lona fina ngalo. A fia ngalo go a uma me uma. Amen. Wa uma pe a fia fina ngalo le tu. A ka lo fa fia siskang. E umolo melanga e ula uye ye ko li liu mai ro e ko fai amen a fa fia va ma nga yo mele a fia fina ngalo le tua ona o le fa nga ina o le upo le tua ona o lo matsa u le upu o lo fai le upu o lo savali le upu a fia lo finga lo a fa be lang ka fai si o kadi ka lo fai si o fa nga amen ka lo fai si o kalesi o tanga tai ola menga le fa mangwi ai Yesu le kalesia la Philadelphia. Amen. E se fo ile manga yo se kalesia ko nga u ka ko la le va la manga yo mel. E se fo manga yo se kalesia ko nga. Amen. E pe o Philadelphia. Ai ola ile upu. Pe fa malo sia ile upu. Ma fa malo sia ai se nganga u kau fa vai. E ka ko le sfa vai o nga ka malo rosia I o se e mai amen ile upo le tu ai ole mele le e fa ka u ngai le upo le tu e fa malo sia I se ngang e tala no ai oi e fa so ai le e te so ani ai ina ia tu da I mai ona ole a o lo wa lofa tanga ten amen e pe kai page longo ole wa amen o ia koe wha peisi e kua mai. O le upole tu au mai ale maa losi wha le nganga I le ka le si. Amene. E pei ona wha manatu mai e pea telu mta upo lua whai upo lua. Amene. E wha pea. O tama mea wha to a whana nau mai. Amene. O tama mea wha to a whana nau mai. Ia ngau o tau le upole tu. Ia ngau o kou sua susu e le suia. Amen. O le upo le tu. O le kaku ke iai la vai lunga. O le mele ngau wai la poskolopo. Ai mai so fa manguanga ia ngave le karisi. Amen. O le upo le tu au mai le mala malama I le karisi. E pei ona ta ua fai salamo. O ta vita. Mo salamo. Salamo mo fai mo. Amen. Amu uia le tangata ele savali filfilinga ae ami o leanga. Ele ngofo whaia ia, ili ngofoa o e ka wen. Ai filfili lea, e ngofoa e avelvi inga I letu. O le nganga malama. O le malama I kei lon le iai le me leanga ke le kaunga kango iai. E ke malama le iai I le me le kaunga alu iai. E wha singo ko le upunga malama ia ki oi. Le upo le tua. Le me le kaunga savali iai. Le me le kaunga e whaia. E kaunga e whaia le me le manga oi le upo le tua. Wa a whaia alu malo le mamlama. E ngā lo suki pong sa kua ala le me pa wai ke le mam. Amen. E wha pe ngā fwori ka koi soi fua au ngai le ku. Kako sava vali le malam. Amen. Inga ia mafai ai onga maua sa kako ai. Ia awalava ia lingai vai kau al kako sava linga male tu. Amen. Le la fa uma le la kipi a koa me le la fa uma. O upu la pata I mulmuli ya Yesu na ave ya Philadelphia. Amen. Na fetala ia tu Yesu e fa pea o te vame al watu. Ala. Ai fa fonga mai la ia me lenga ave o. Fa me o ke vave al wak. O le fasili maka ke kele la le mo oi ma. We sound. We kapeng.
Ai yo kai mi le sa wa Yesu. Wa sa o I mo se ki anga ma le ola e fa va. A fa mai Yesu le ka mai o ke va ver wa. Ai le ka o ye kai mi sa o ye. Ai sa. Ele se kai mi sa o ye. Manga kuanga fa ya ku ya la so ya se ya su. Oa fea e. Oa fea e fa ka ngu o ngai me. Me su o. I don't know. Amen. Me su ki le lo. Nga ole ku ang ke si le fia le aso mari kai mi mali ku la pe a o pe po pe ka o malu lu pe ka o ma fa fa. Ele lo ka ko. Le se singa ke lo le ka singa ke lo. Amen. Lumio e nga ole ku ang ke lo. Ai ole fa sili nga o e sound. Amen. A fai nga ele sa nga ka mo ke ma ke. Fai fa le yo of. Fa mama of. A maka ku ngalau sa mi fa mama fa le yo of. Ka penga of. Fai po a of e ka nga of. Amen. Funga le ka sia lai oi. Sautais. Ele o of ele lo suki manga ya le fa nga ka amen. Ele o funga ngai fa ka mai tu talo sama be umai ke fai mai fa penga. O fu fa le nga. O funga lai ka o mai ku. Saungia o ka penga kai mi uma. E ke lei lo le aso. E ke lei lo le kaimi. E ke lei lo mi nguke. E ke lei lo le kula. E ke lei lo ma se meskasi. O ke lei lo fo ya. Ai or ka u o mal fa kuanga mo o mal fa maru si au o e. Amen. Ka penga kai mi uma. Sa huni kai mi uma. Amen. I misi nga pakinga si fa uma ko ile ba nga aku pe la ero fayes la ero fayes ko ko le sa uma ko I ka apelo el fale la aluga kai fa lango ko le jet fale amen or ko nga fasili foi le fa penge e fa nga ka yang kalimes ka amen ai pe yang o fa ya ka penga mo ka mi mang ko ele fa pe e saule e kai mi le e sawa se ki nga siles ya ele mo fa la iles amen esa war si yang ai abeles a fa ya la e ke ru kusal a fa ka sa o ru amen a fa sa la e sa la le ka penga sa la u mang ka penga yang abel ko fa ngu ngai perfing ngai ave ko ma lo wa si ka ma lo la le vang ka peng amen amen pe yang fa ya amen ele ai sei si na te lo ele ai sei se mala mai ele ai po se isi na te pule ina ele ai po se tas ina te mala me le fininga le to mai amen robinga ele ai se kai me ka penga ele ai se kai me saungia amen ai ole ka le sia matala tanga a ole ka le sia makala ka penga kai mi uma amen ka ko uma mo ai ole mako ai le leio makala I ka ke ai ku ye kwa makala mo mai ka kio mai ka kai lo kwa le makala mai amen ei lo kwa fodinga mo ko ai dai ma se mele makala me uma e o ai me ai makala me ai amen e tau fi mau le mea wa ya te oi ne la fa ko lua ngai me ma ia tau fi mau le mea wa ya te oi a se me o ya ke oi tau fi mau le upo le tu amen e le si me ka fi nga le upo le tu tau fi mau o le fa ia uma lo la o la fa ia ka fi mau le upo le tu amen ai ka fi a o fai wele I fa ia a maka ku ngin ka pe ka fi mau le upo le tu fa mo wele sa valinga ni tau sang amen le fa uma lo la ia le fa pe va ai lo pale ne I a verses fai nga e fai kau mai fai muli nga ele pale fa mol si fa uma ko ile la so se sia ko sunga ye mol ele kusinga fa alinga fa mol
mai va ailo pale nei avea estas. Ke la ole pale, o pale whenga inga fou, uso le kaui lea, o au ngā ruenga marau kau sinionga, whenga inga fou nga. O le ka ua ngā pale whenga inga fou, wha upuna whenga pale whenga inga fou, e wha pale inga i o le ka ua lau kau sinionga, ua e mangu malo. Inga ua e mangu malo, isa kau sinionga e whai. A o le pale le mga o miang kakuka lunga i, le pale le whakala i Yesu. Amen. Amo ye whai kau, amen. Amen. E mana tua e kare sio i tātou tanga te fō. Amen. O ke le kai ngō mga o e sau se tanga te whako a sau a ngafi sau wha o la inga. Sau se ki a ngā lu ai kua ia un. Ke le kai o kalia inga se ka ngaka whako a sau wha o kanga. Ai sau koe 5 mingu ke sau Yesu sau ave ai kua ia. Ai me lenga si ki ai ai ria. Ai ku ia e sai ai. Amen. Si ki ai ria ai maka ai sai. Ai pangalea ala sanga lu e fakas. Sa faya onga fakasila onga le nga faya onga. Ai saule le bala onga ai saule ai ku ai ria ia ai sai. A ka ngale ai sai o ka fa makwa kanka. Ola pe si ai sa. O ngala sai ai vai ngale ofu fa le ko. Fa penga ka ko vai ke wa fa pe le ku ngal ka si pasenge le ai fa ma ngai ala o iva su le ai o la ka si pasenge anga e ke sei no ai lo umma maka ua ka ua i o lo sa u i maka penga ka mi umma o lo pale ka kaunga maua ele kaunga saulis ka sau pale lo pale ele sau ka iki mai ole sau fa ole ngai sau mai Yesu sau ave lo pale le ai a fai wai fa ole nga mai maukingo take lo pale langa e mai o kako uma so se kale sia e fa manguia uma e le tu e ai ma se kale sia funga le linge le fa manguia e le tu e si kia uma e kale sia ngai si kia langa ma fai anga le fa ole alai ma ofu lai ofu amen e ma fai anga le ka dia fa o kanga isu ki alai ola si o langa mama ola ngo vinga la e fa ai ke ka ko makala ka ko nge i lusi lo pale le fie kau sanga kalunga e au ngai le upale kalunga e au ngai so ministry kalunga e sau le loku e ka kaunga e ka lia lo pale e kaunga awangi a vese si lo pale aisa amen kaunga e maua luia o pumon muri ia ve ta o ma pou tu o le fale o le tu fa uma poiloi ai ngai ngal pouku na fa Yesu ya Philadelphia amen e fa ka kau le pouku o madu le tu ya veita uma pouku o madu le tu amen ele é fiafi os fa malu se unha mokako amen fa malo si le li malon fininga fa malo si o fa vai fa malo si ma taula pelo fa mo le tu fa malo si ma ono sa ya maua ya te oe ma u le fa pale la ngale ta tu te yai le taimi o fa ngata taimi o le lo wa le ta tu yai taimi muli e ma fainga fiu mo fia ile stanga wa level ta mo e mo le li ma fai ko sabani ai ko ris kanga i ngai mi ngu ke sau Yesu ko la ai ko ka wa leven au nai lo pole tu wa leven ta tonu le tu wa leven fa tu ile tu aisa ala mo ku fiu e na ka ole fiu fa ka risu ya o ke si le ko e kai ala o en la fa malo si mo oi no sai kalesia worship center
whamalolosi. Fina uma matala. Ua lata le tua e fio mai o Yesu. Aleluia. Aleluia. Apena au na ngai mele timpa mulmuli. Lo pale ya e mongo lo pale. Ya wan e lusi lo pale sis. Tau chua na. Lo pale tu e tau sia le lo pale. Ole upale tua olo bola le upale tu e tau sia le lo pale. Le mfai ai ona mabu. Le mfai ona fa o estas. Le mfai ona fa o seis. Aleluia. Ya bena na chula mai ne fia. Aleluia. Fa malos. Malama le folaina le fionga le tua. Io tatou fa malolosi. Aua nei mai maua lo tatou pale. Aua nei o tatou fatamala. Io tatou tu mau le fionga le tua, ma o tatou nau le fionga le tua. Tatou tō anga e te talo ma wha malosi. Ina ia tō toa o tatou tangata i le aso e mala au mai lo tatou e tua. Le ase meo e la ngona le neia fiafi. Ta talo atu oi le tua. Le afo se meo e wha vai ai. Ala le va oe ma le atua ia ele lava se isi mea lo tatou whaamaola lalo i le atua tuna atu nei minute ia e te tatala noa atu ai oe i le atua e le foi fua foi le upo le atua le nei afiafi wa mai au na lulu Haleluia le
tangata e whalongo i le poto na te talia ma le anganga mawalalo le fionga le tua ma le upu le tua. Hallelujah. Whapewa e tau le tatalo ia, wha mawalalo i le tua, le whaitaua lau tuspa ia, wha mawalalo i le tua. Hallelujah. Me tatalo tatala ia vanoa. Hallelujah. Leo tatou whalongolongo i le neia fiafia la fionga le tua. Hallelujah. E mo mie tatolo tatou tatalo ma tatou whatatali. Ina i talaia ia vanoa le tua ia te tatou. Hallelujah. Aone mai maulo su ma neia fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Tala no atu o e lau atua le neia fiafi. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Mau mātou whalongo I lau a fionga le neia fiafi. O mātou lava tangata le ato toa I lumo lau a fio. Teimi mātou te whawaiwai ai. Tu la whai lau a fionga. Mātou le tatalo. Hallelujah. Mātou le nau I lau a fionga. Mātou te whalongolongo ai. Hallelujah. Wai teimi o mātou whawaiwai elo mātou tamaya. Ngalo I mātou tamaya o nangalo mātou tamaya. Mātou te mo mia lava le malosi lea ala le mana o lau a fio pēna mātou whalongo lea fiafi. Mai o le mana le mawhai ona mātou malolosi ai. Hallelujah. Le mana le mawhai ona whawina ai o mātou tangata ala ngā lue leo nganga pa ia. I rao mātou I loa lo mātou I ai to tonu o le sisio manga le langi lo mātou tamaya. E mawhai e ona tatala ia wanoa e mawhai ai ona whapenana mātou tu maua ia wa fionga. Hallelujah. I le neia fiafi lo mātou tama. Hallelujah. Hallelujah. Peo whamanuia le atua ia te o le neia fiafi. A me le ave se pati I le atua le neia fiafi. E leo la ngona lau pati. Pati tangata wa whamanuia ai le tua e ala na fionga. Hallelujah. Ta mai moni lava e te le tu lafo ina I mātou. Hallelujah. Watele lau pati e te ia. Whawhetai le waina fau le ne iafi afi. Toelu I ta wina ai o mātou tangata. Nei mai maulo mātou tinga inga. Nei mai maulo mātou pale e maua se isi. Mau mātou whawhetai la upu fola le nei afi afi. Whawhetai le nganga o la ua fio le ngā lue le menei. Whawhetai le lātou talinga fia whalongo le nei afi afi. Whawhetai ta mau a toi ta poe ai fwoi o mātou ola whale nganga nei afi afi. I o mātou whamalolosi. Mātou whamalolosi sa ili o whonga lo mātou tama. Mātou whatalitali ia te oe te mi umalo mātou tama. Hallelujah. Mato oli ma fia ai le nei fia. So avisa pati va pe oli le nei fia. Hallelujah. Hallelujah lo. Perfetai. Hallelujah lo vi inga lo mato tamai fa foi tuai le vi inga lo fa na le nei fia. Hallelujah. Hallelujah. Sa une avatu lo vi inga le nei fia. Ia whailea au taulanga whamanu taulanga whawhetai ia na hona mai le rani ona wananga tuai o lo winga le nei afi tama whawhetai la upu whawhetai o mele ino mātou le nei afi taulana whamanu taulana whawhetai Nona, nai le rani
Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Pare mi ingor fa manui la wa fiole ne ya. Fa gaino la wa ona ne ya fia. La upu fa wina ta mau mato talia le nganga ma wala lo mato tama. Mato talia le loto wa family ina lo mato tama. Le nganga fa fetai le ya te mato lo mato tama. Awai fo lava la wa fionga lo mato tama. Toi fa tu pulia ai lo mato wola lue lo mato wola wauna. Mato fa malo lo si lo mato tama e fa yo lo fina malo. Fa fetai tama la wa wauna ya polo mato tama ni e fiafi. Tu mau pele fa una mana la o fio ma fa monianga la o fio lunga ya te ia ma la fa malo longa. Ile tino ma fa fa o me se le nganga lo mato tama. Me se foi fale tu ya lisi ma no foi ya lo mato. Ya ia o fa monianga ni e fiafi tama. Mato fa fia oi lo mato tama. Tu ave sa pati le nganga pa ia le tu le ia. Tu batele sa pati le nganga le tua. Tu batele sa pati a te ia. Ma feta ia nganga pa ia lo so ani o mato mai mai ngale le ia. Tailo ma futa mai fa tai fa fetailo fa ato to mai. Mato fo ile ne ia fia fi ma le nganga wa family ina. O le nganga fa fetai tele tama Ye fo na ngalulu le ne ya fiafi. Ave sa pati mo la tono mati. Ko ye minga ye tu. Ave tai la bese, ave tai le miniati, ave tai le pawati. Ia vi ia le tua ya onanga fa malo los. Ine I mai maulo male. Haleluya. Mato foi tamai ainga le ya fiafi malo mata vale lo toto. Lai mato Mato ainga le lo famlanga le lo fia manuia neva yaso tu natu la o fia le lo fio la fa malolonga I lunga yo mato faleanganga tino mafofo me se le nganga le sunga le sutai tai a me se fatua lo se mato o malanga I sa mo ye yo fa manuianga me se fo le mato fa muli le mato e kalesia uma fai le fia fina wa mai ma e lo mafuta mai fale fa manuia oi lau fa malolonga inisi mama ono I lava Yeshua mato wole mamato alalanga tuai le fia. Amen. 1, 2, 3. God be the glory forever and ever. Amen. 1, 2, 3. God be the glory forever and ever.
bless. Soinana,